Wel, yn gyntaf, llongyfarchiadau mawr. Cychwyn cyffroes iawn I ti. Ie, diolch. Edrych ymlaen wrth gwrs bellach. Lot o bethau I feddwl amdanyn nhw, penderfyniad anodd yn y bôn. Ond ar ôl gwneud y penderfyniad, wrth gwrs, eithriadol o gyffroes edrych ymlaen ac edrych ymlaen I fwrw ymlaen efo'r gwaith. Nath y penderfyniad greu dipyn o gynnwr, dipyn o sioc mewn gwirionedd yn y byd pêl-droed yma yng Nghymru. Do, mae'n debyg, efallai rhywun wedi bod yna gyhyd, ti bod, ac yn rhan o'r dodran fel maen nhw'n deud ers rai blynyddoedd. Ac wrth gwrs, erioed wedi bod yn chwilio I adael y gymdeithas a'r ymddiriedolaeth oherwydd y mwynhad a'r pleser pyr dwi wedi cael ers blynyddoedd maith yn cydweithio efo pobl arbennig iawn. Ac wrth gwrs yn bwrw nghalon I mewn I ddatblygu pêl-droed yng Nghymru. Breuddwyd yn dod yn fyw mewn gwirionedd I fod yn cael y cyfle I wneud hynny ac oherwydd hynny eisiau sicrhau fod mod i'n gwneud hynny y gorau gallwn ni a rhoi bob dim, bob ymdrech, bob eiliad I mewn i'r gwaith. Ac felly wrth gwrs pan mae hynna'n dod I ben yn sydyn, efallai heb fawr o sôn yn cyn hynny. Efallai fod hynny wedi fod yn sioc I lot o bobl, ond dyna natur y byd pêl-droed. Da ni byth yn gwybod beth sy'n rownd o gongol. Ond yn sicr, mi ddoth yn sydyn iawn I mina hefyd yn bersonol ac I ni fel teulu. Felly chydig iawn amser o na I fod yn pendroni ac yn gwneud penderfyniad. Ar un llaw yn benderfyniad anodd, ond mewn ffordd arall a llaw arall yn weddol hawdd wrth bwyso mesur? Wel, wrth gwrs, dwi'n un sydd yn lecio proses, dwi'n lecio pwyso a mesur yn yngwaith bob dydd, dyna natur yn personoliaeth I, felly oedd hi'n broses lle roedd rhywun yn pwyso a mesur be oedd y cryfdera, be oedd y gwendida, be oedd y manteision, yr anfanteision, cyn penderfynu yn y diwedd, be fysa o ran, dyna'r broses dwi bob tro dwi'n mynd drwyddi. Ac union yn yr un modd y tro yma, wrth gwrs, tosa ddim un sefyllfa dwi'n meddwl, lle mae bob dim yn ticio'r bocs, mae yna bethau ti'n gorfod I heberthu, a pethau eraill wrth gwrs sydd yn fantas llwyr. Ond yn y bon, mae rhaid gwneud penderfyniad ar ddiwedd y dydd un ffordd neu'r llall. Ac ar ôl sawl penderfyniad anodd yn y gorffennol, y tro yma, o'n i'n teimlo bod o'n gyfle rhy dda I fethu, yn brofiad rhy dda I fethu I mi yn bersonol, I mi yn broffesiynol, I ni fel teulu hefyd I fod yn cael taith rhan ddiddorol arall i'r daith yma, o fod yn gweithio mewn cyfandir gwahanol, sialensu'n hun i'r eitha, gwybod fod na her ar ôl her yn mynd I ddod, dwi ddim yn mynd I fod yn hawdd, ond dwi rioed wedi pregethu wrth y fforddwyr I ddod allan o'i comfort zone, I fynd allan i'r byd mawr na ehangu ei gorwelion. Ac wrth gwrs ar adegau mae'n bwysig mod i'n dangos yn ei drwy esiampl fella, ac dyna'n yn union ydy be dwi'n drio wneud y tro yma. Be yn union ydy'r swydd? Cyfarwyddwr technegol. Y cyfle I gychwyn oedd gwneud swydd debyg iawn I be dwi wedi bod yn gwneud yng Nghymru yn y 9 mlynedd ola yma a chydig mwy, fel cyfarwyddwr technegol a hefyd fod yn hyfforddwr y tîm cenedlaethol. Ond y tro yma, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig mod i'n canolbwyntio yn gyntaf ar y gwaith fel cyfarwyddwr technegol, a dysgu am bêl-droed yn Morocco I gychwyn, dod I ddeall ffabric y wlad a ffabric y chwaraewyr yn Morocco, dod I ddall am bêl-droed Africa, a'r cystadlaethau ac yn y blaen, cyn mod i'n rhoi fy hun mewn sefyllfa lle gallwn ni fod yn hyfforddi o fewn y tîm cyntaf. Felly penderfynu gychwyn canolbwyntio ar sicrhau fod y gwaith fel cyfarwyddwr technegol yn gyfrifol am y tîm cyntaf, yr holl dîmau cenedlaethol, yr holl hyfforddwyr i'n tîmau cenedlaethol ni, felly dwi'n croesawu y cyfle yna. Wrth gwrs wedyn addysgu hyfforddwyr sydd yn rhywbeth agos iawn i'n nghalon ni, yn teimlo mod I wedi hefo yn hym o staff sydd wedi bod yn arbennig yma yng Nghymru. Bod ni yma yng Nghymru wedi adeiladu
math o fforddiant sydd mae pobl ar hyd a lled y wlad a hyd y lled y byd yn eiddigeddus ohono fo. Felly yn edrych ymlaen i gael cyfle i fod yn adeiladu rhywbeth special. Felly digon o waith i wneud. Adeiladu tîm o'r newydd. Mae bob dim wedi newid yna. Mae'n lechan lan. Ac mod i wedi cael y cyfle i fynd yna efo llechan lan o'mlaen a dweud reit tyd yma ac adeiladu rhywbeth special i ni. Felly cyfle cyffroes i wneud hynny ac wneud hynny wrth gwrs mewn gwlad estron i mi, mewn cyfandir estron. Ond cyfle unwaith eto i fod yn datblygu fi'n hun yn, fel o'n i'n dweud, yn broffesiynol ac yn bersonol. Mae hynny'n rhywbeth wyt ti wedi wneud yma yng Nghymru dros y 12 mlynedd dwytha. A wyt ti'n gadael rwan sefyllfa yma yng Nghymru lle mae popeth yn ei le a pobl yn ei lle i gario'r gwaith ymlaen? Yn hollol. Os bydd yna unrhyw fath o amheuaeth am hynny, efallai fysa wedi gwneud o'n benderfyniad mwy anodd. Ond mae'r ffaith bod y tîm cyntaf mewn sefyllfa arbennig o dda, efo'r to ifanc y genedlaeth ifanc sydd wedi dod i mewn i'r garfan, sydd yn golygu fod gynnon ni ddyfodol disglair o'n blaenau efo'r garfan sydd ganddo ni. Ac wrth gwrs wedyn mae gynnon ni genhedlaeth a tho ifanc tu ôl i'r rhain sydd yn dod drwodd. Mae yna chwaraewyr arbennig yn y tîmau ifanc yma. Mae'r broses yn gweithio. Mae'r strwythur yn gweithio a mae yna bobl dda o fewn y strwythur. Felly tos ddim amheuaeth gen i pan ydw i'n gadael y swydd. Y bydd yr gymdeithas a'r strwythur yna yn mynd o nerth i nerth ac oherwydd hynny mae'n neud o'n llawer haws i mi fod yn gallu dweud wel ie, efallai mae yna gyfle i mi fod yn cymryd cam gwahanol a cyfle i eraill fod yn camu mewn i'r bwlch ac adeiladu ar beth sydd mewn lle. A mae hynna'n bwysig bod yna ffresni'n dod o dro i dro i newid pethau, adeiladu ac mynd â pethau i drywydd gwahanol. Felly mae'n gyfle gwirioneddol yma yng Nghymru i hynny fod yn digwydd ac ehangu ar beth sydd mewn lle yn barod. Felly dwi'n hollol hapus efo be dwi'n adael ar ôl gan wybod yn y 10 mlynedd nesaf yma fod popeth yn ei le. Rwan, nes ti gais am y swydd i arwain y tîm cenedlaethol. Mae hynny'n rhywbeth sy'n gyhoeddus. Ddoth y penderfyniad i roed y swydd i Ryan Giggs. Oedd hynny'n rhywfaint o beth i ddylanwadu arna ti i symud ymlaen ac i wneud y penderfyniad yma bod ti ddim wedi cael y job fawr? Dim o gwbl. A dwi'n bod yn berffaith honest wrth ddeud hynny. Oherwydd, wrth gwrs, wedi bod yn is-reolwr am gyhyd. Roedden ni'n teimlo mod i mewn lle i fod yn cymryd yr awena. Ond munud mae'r penderfyniad yn cael ei wneud, mae gen ti ddewis. Unai ti ar y bus neu ti oddi ar y bus. Ac ar ôl cyfarfodydd efo Ryan ac a sgwrsio, roeddwn ni yn teimlo 100% y gallwn ni gydweithio efo Ryan a'i gefnogi o. A dwi wedi llwyr mwynhau bob eiliad o wneud hynny efo Ryan a mae'r tîm cenedlaethol mewn dwylo da o dan Ryan. Ac mi ddyla fod na fwy nag un ymgeisydd da ar gyfer swydd rheoli Cymru bob amser. A mi ddylai fod yn gystadleuaeth dyn bob amser. Dyla ni'n bod efo un sy'n sefyll allan. Mi ddylai fod gynnon ni hanner dwsin o bobl greu o leia sydd yn awyddus i gymryd y swydd ac yn gallu cymryd y swydd. Ac wrth gwrs, yn head i oedd ac yn head i fydd i reoli fy ngwlad rhyw ddiwrnod, mae rhywun yn gorfod derbyn, mae yna benderfyniad yn cael ei wneud, ac wedyn mae fyny i mi. A mae rhaid mi ddeud, dwi wedi mwynhau y profiad efo Ryan yn yr un modd a neis i efo Chris a neis i efo Gary wrth gwrs. Ac oherwydd hynny, oedd hi'n anodd cael sgwrs efo Ryan ac egluro iddo fo mod i wedi cael y cyfle yma ac yn teimlo fod hwn yn gyfle rhy dda i'w droi i lawr ac oherwydd mod i'n mwynhau cymaint o weithio efo Ryan. Felly to'na ddim byd negatif yn y penderfyniad yma. Dwi rioed wedi chwilio i fynd i ffwrdd. Fyswn i wedi gallu aros
o'n safbwynt i beth bynnag, yn y swydd o'n i yn am y 10-15 mlynedd nesaf, ac wedi bod wrth fy modd yn edrych ymlaen i godi bob bora i fod yn gwneud y swydd yna, oherwydd roedd yn byw fy mreiddwyd. Ond am ryw reswm, mae pethau wedi dod at ei gilydd yn y cyfle yma, ac mi oedd yn apelio. Ac oherwydd hynny, teimlo, efallai pam lai, dwi'n mynd dim fengach. Mae wastad yr awydd yna i fod yn trafeilio, gweld rhannau gwahanol o'r byd. Nes i hynny'n gynnar yn yngyrfa, wrth gwrs, gan beidio troedio llwybr neb arall ag creu yn llwybr yn hun. A dwi wedi bod yng Nghymru cyhyd. Mae yna gyfle wedi dod yn ffori i fod yn trio creu rhyw lwybr bach arall, a pwy a wyr sydd wneud pethau droi allan. Does a ddim garanti yn y daith yma gan y penderfyniad yma dwi wedi wneud. Ond jyst yn teimlo fod o'n apelio i mi ar sawl lefel. Ac oherwydd hynny, yn gyfle i ni fel teulu hefyd i fod yn cael profiad o fyw ar gyfandir Affrica. Cyfle i fod yn dod i ddeall y cyfandir yna ac mwynhau y cyfandir yna. A jyst meddwl, mewn profiadau bywyd, fod hwn yn gyfle rhy dda i'w droi lawr. Ti'n sôn o fanna bod byd pêl-droed yn ansefydlog, ti'n gwybod beth sy'n rownd y gornel. Mae'n anodd cynllunio, ond eto mae y track records Sean Roberts yn dangos bod neu gynllun. 15 mlynedd yn America, symud yn ôl i Gymru, Sir Fôn, gweithio fan am 15 mlynedd, dod yn ôl i lawr i Gaerdydd i'r swydd ti ynddi hi a mi gadael i rwan am 12 mlynedd. So mae yna rhyw batrwm o fanna. Ti'n cychwyn cyfnod arall fan. Ydy'r pwysigrwydd ne bod ti'n newid her a cael byd gwahanol wedi bod yn rhannol gyfrifol am y llwyddiant wyt ti wedi cael am yr tîmau wyt ti yn rhannol yn nhw wedi cael? Mae sefydlogrwydd dwi'n meddwl yn bwysig yn y marn ni oherwydd i adeiladu rhywbeth. Mae angen dipyn o amser. A dyna pam mod i wedi cytuno i gytundeb 5 mlynedd i gychwyn o leia yn y Morocco, oherwydd dwi'n credu yn sicr bod ti'n cymryd o leia hynny i fod yn adeiladu rhywbeth a gadael rhywbeth ar ôl. Mae rhywun ddim yn gwneud hynny mewn 2 a 3 blynedd yn ymhrofiad i ac felly mwyn rhoi pethau sydd ddim wedi fod yn aros yn y wlad yna. Fel dwi'n gobeithio byddan nhw yma yng Nghymru. Yna mae'n cymryd chydig hirach, felly dwi wastad wedi mwynhau adeiladu prosiectau fel yna a gadael rhywbeth ar y nôl, gadael y legacy yna sydd yn parhau. Ac oherwydd hynny, dwi'n llwyr mwynhau y broses, ond ar yr un pryd y tro yma, dwi'n gobeithio fydd o'n gytundeb 5 mlynedd a wedyn gan i weld pwy a wyr be fydd ar ôl hynny, ond yr unig beth dwi'n edrych ymlaen yn o ar y funud ydy pan fyddai'n dechrau ar y gyntaf wedi mod i yn cael y staff cywir o'n nghwmpas i, cael y strwythur yn gywir, dod i ddall y wlad. Dydy hon ddim yn swydd copy and paste. Dydym yn mynd i Morocco a roed cynllun a symud Cymru i Morocco. Ddim o gwbl, mae gen i waith, wneud yn waith cartra, i ddeall calon y wlad a'r byd pêl-droed yna. Dod i ddeall anghenion y clybiau, yr hyfforddwyr o'r chwaraewyr. Dod i ddeall y strwythur, mae yna strwythur o beth dwi'n weld arbennig o dda yna. Mi fysa rhywun yn meddwl efallai am wledydd Affrica lle fod yna anhrefn ac yn y blaen i'r gwrthwyneb yn llwyr. Mae yna strwythur a threfn arbennig o dda yn y wlad. Mae'r cyfleustera ymysg y gorau yn y byd. Mae nhw'n newydd agor cyfleustera cenedlaethol gwerth 60 miliwn euro sydd yn anhygol. Felly, pan mae gen ti strwythur mewn lle, mae gen ti gyfleustera mewn lle, yna mae rhoi cyfle i chdi fod yn gwneud rhywbeth gwirioneddol. A mae hynna'n apelio i mi yn y wlad, ond mae gen i waith dod i ddeall a gwrando cyn mod i'n gallu rhoi cynllun yn ei le. Felly, dwi'n edrych ymlaen i'r broses yna. A mi fydd hi'n her hollol wahanol i gychwyn arni pan da ni'n sôn am blant yng Nghymru ac yn rhan fwyaf o Ewrop y dyddiau yma a Gogledd America ac yn y blaen. Da ni'n sôn am yr her yna i gael plant i fod yn chwarae pêl-droed yn blant man, oherwydd dydy plant ddim yn chwarae ar y stryd dim mwy fel pan oedden ni'n blant. Wel, maen nhw'n dal i chwarae ar y stryd yn Morocco.
ar bob lefel. Felly mae'n her hollol wahanol ac mae'r atebion yn mynd i fod yn hollol wahanol. Felly oherwydd hynna mae'n mynd i ehangu yng ngorwelion ni hefyd a datblygu y ffordd dwi'n meddwl. Ac dwi'n teimlo rhyw ffresni ynglyn â'r cyfle i fod yn gwneud hynny. Y pêl-droed llawr gwlad yn mynd ati nôl i bodffordd hanner can mlynedd yn ôl? Ie, yn hollol. Pan dwi wedi bod yn trafeilio o gwmpas y wlad, mwy o gwmpas Rabat na'n yn byd arall y brifddinas lle fyddai'n byw, mae'r caeau pêl-droed yn bob man. Ac mae plant jyst yn troi fyny a chwarae. Ac yn union fel oedd hi. Fel ti'n deud, y motffordd a bob pentra arall ar hyd a lled Cymru degawda yn ôl. Mae'n parhau felly yna, ac mae hwnna'n rhywbeth diddorol i fod yn gafal yna fo, a gweld sut fedra ni afal yn y talenta cynhenid yma, a'i datblygu nhw i fod i greu tîma llwyddiannus i'r wlad, ac mae o ran y tîma cenedlaethol. Mae'n sefyllfa eitha tebyg i be nes i wrth gwrs ei fabwysiadu a be nes i ddod iddo fo yma yng Nghymru ar y dechrau. Ond wrth gwrs fydd yr atebion yn dra gwahanol fyswn i fel. Beth sydd yn rhaid y boddhad mwyaf ti'n edrych yn ôl dros y gyfnod yma? Wel, dwi wedi gweithio, mae'n debyg, rhan fwyaf o'r amser mewn dwy swydd a di mwynhau y ddwy mewn ffyrdd hollol wahanol, ond wedi mwynhau y ddwy i'r un gradda fyswn i'n dweud. Hefo'r tîm cyntaf, wrth gwrs, dod i mewn efo Gary Speed. Mae'r broses yna i gyd wedi bod am ennill gema heddiw a fori. Peidio edrach rhy bell i wneud efo adeiladu tîm, rhoi tîm yn ei le, cael strwythur a threfn wrth gwrs, ond adeiladu rhywbeth ar gyfer y presennol, rhywbeth gyda ni gema rhag brofol, sut da ni'n mynd i gyrraedd yr Euro, sut da ni'n mynd i gyrraedd cwpan y byd, sut da ni'n mynd i ennill y gêm nesaf, bob dim ar gyfer heddiw a fori, a dim edrach llawer pellach na hynna. Ac mae adeiladu tîm, a creu tîm, a creu ysbryd, a creu delwedd, a chreu gymdeithas yna i'r awyrgylch yna i'r chwaraewyr y tîm cyntaf. Yn grefft yn ei hun, a dwi wedi llwyddianhau y broses yna. Adeiladu'r tîm cyntaf wrth gwrs ath i'r Euros, rwan adeiladu ail dîm hefo'r to ifanc ymysg y chwaraewyr profiadol yna, felly dwi wrth gwrs wedi mwynhau hynny, ac wrth gwrs pan mae yna lwyddiant yn dod fel yr Euros yn sgil hynny, wrth gwrs tos a ddim teimlad gwell. Ac ar yr un pryd fel cyfarwyddwr technegol, mae'r lygad arall wedi bod ar gyfer datblygu a rhoi trefn mewn lle ar gyfer y 10 mlynedd nesaf. Nid y 10 wythnos nesaf, ond y 10 mlynedd nesaf. Be sgynnon ni'n dod drwad, fel fod ni'n sicrhau fod yna chwaraewyr yn dod. Felly pan oedd Chris Coleman yn gofyn i mi, reit, mae gynnon ni le un neu ddau o chwaraewyr ifanc, oes gen ti chwaraewyr i ddod i mewn all ymarfer efo chwaraewyr y tîm cyntaf yma. Gallu dod â chwaraewyr i mewn a Chris yn teimlo fod na ddim problem hefo lefel y chwaraewyr pan oedd chwaraewyr fel Harry Wilson a'r bechgyn yma, Dan James, rhywun fath, Ethan Ampadu, pan oedd Tyler Roberts, y bechgyn yma'n dod i mewn i ymarfer efo'r tîm cyntaf. Oedd yn bwysig bod lefel yr ymarfer ddim yn gostwng. A'r unig reswm oedd hynny'n cael ei alluogi oedd bod y chwaraewyr yma o'r lefel yna'n dechnegol, yn dactegol ac yn y blaen. Felly, a wnaethon ni rioed siomi Chris efo hynny. Bob tro na chwaraewyr arall yn dod i mewn, roedd o'n plesio. A dyna y prawf bob tro. Chris falle ddim yn nabod y chwaraewyr yna, pan nhw'n dod i mewn yn gallu gweld, a iddyn o'r lefel neu ddim. Ac wrth gwrs, os oedd yna ddim, roedd hynna mynd i fod yn rhywbeth negyddol o'n rhannu, fod gynnon ni ddim y chwaraewyr yna'n dod drwodd, o fod gynnon ni ddim chwaraewyr fod ni'n ei adnabod, oedd yn barod i gamu mewn, neu mynd i fod yn gallu dod i ymarfer. A wnaethon ni rioed fethu efo unrhyw chwaraewyr ifanc oedd yn dod i mewn a gallu bod ar y lefel yna. A mae hynna'n bwysig bod y conveyor belt yna'n parhau. A dyna'r gwaith y 10 mlynedd. A dyna lle da ni rwan wrth gwrs yn gweld y chwaraewyr ifanc yma sydd wedi dod i mewn i'r garfan y tîm cyntaf. Hogei ifanc fel Dylan Levitt ac yn y blaen yn dod i mewn i'r tîm.
ac yn gystal ar chwaraewyr y tîm cyntaf yn dechnegol o leia efallai ddim wrth gwrs o ran profiad ac efallai ddim yn gorfforol ar hyn o bryd, ond o ran gallu a dod i mewn i ymarfer efo nhw chwarae yn yr ymarferion, dim problem o gwbl i'r chwaraewyr ifanc yma. Felly mae hwnna'n rhoi boddhad eithriadol i mi, a dwi'n gwybod bod y deng mae'n nesaf mewn dwylo da hefyd. Felly dwi'n cael yr un boddhad o'r ddau beth, bod ni wedi llwyddo i gael tîm cyntaf sydd yn gystadleuol ym mhob gêm ac ym mhob cystadleuaeth a gallu gwneud hynny yn gyson. A fod gynnon ni wrth gwrs y conveyor belt yma chwaraewyr sydd yn dod drwodd i sicrhau fod ni ddim yn mynd i fod yn disgyn ac mynd yn ôl i fod yn 117 yn y byd oherwydd y chwaraewyr yma sy'n dod i mewn i gadw'r safon ac efallai hyd yn oed codi'r safon yn y dyfodol. Wythnos yma, yn Parc y Glowyr yn Wrecsam, mae hynny eto yn rhywbeth rhan o'r legacy bod ne ail ganolfan yma yn Cymru, a mae yna dîm dan 15 wrth i'n paratoi, fel ti'n deud, y tro nesaf. Ond mae'r bobl, y staff yn ei lle i gadw'r peth ymlaen. Wyt ti'n mynd i gael golwg ar nhw un o'r pethau dwytha ni dyn dy swydd, a fydd gweld yr adnoddau yma yn eitha special hyn? Ie, mae'r cyfleustera fel Parc y Glowyr wrth gwrs, Parc y Ddraig wedi bod mewn lles sawl blwyddyn rwan, ond oedd cael cyfleuster yn y Gogledd yn bwysig i ni. Mae Gogledd Cymru a Wrecsam yn enwedig yn holl bwysig i ddatblygu a ddatblygiad y gêm yng Nghymru. Mae'n bwysig fod gynnon ni y cyfleustera yna un chwaraewyr ifanc ni, bechgyn a merched yng Ngogledd Cymru. Felly mae'n gret gweld bod hwn yn agor. Dwi chydig bach yn siomedig mod i yn gadael fel mae'n agor a mod i ddim yn mynd i gallu yn bersonol elwa o'r ffaith yna. Ond mae'r cyfleuster yma yn agor yn dilyn y legacy o'r Euros wrth gwrs, arian gath ei wneud yn y tournament yna sydd wedi cael ei roi o'r neilltu mwyn adeiladu hwn. Felly mae hynna wrth gwrs yn rhoi boddhad eithriadol i mi fod mae hwn yn rhywbeth fydd pobl yn gallu weld dros y degawdau nesaf yma sydd yn sgil yr Euros, sydd yn gret fel mae felly y tîm cyntaf wedi helpu gymaint ar gyfer y to nesaf chwaraewyr i ddod drwodd. Felly mae'r presenoldeb yna yn y Gogledd yn holl bwysig. Ac wrth gwrs mae yna tournament dan 15, y cyntaf i ni fod yn rhan ohono fo fel rhaglen i UEFA o dan yr oedran yma sydd yn rhoi profiad rhyngwladol iddyn nhw rhyw 6 mis ynghynt na beth ni'n neud cynt. Felly mae chwarae tîmau fel Malta a Cyprus yn brofiad da i'r chwaraewyr yma. Felly da ni'n adeiladu ar be oedd ganddo ni a roedd mwy o brofiadau rhyngwladol i'r chwaraewyr ifanc. Mae hynny'n mynd i fod yn help iddyn nhw. Mwy am byd o gapiau rhyngwladol sydd gan y chwaraewyr ifanc yma cyn dod i mewn i'r tîm cyntaf. Gorau'n byd i ni. Da ni'n misio nhw mewn gwirionedd fod yn dysgu am bêl-droed rhyngwladol yn y tîm cyntaf. Da ni eisiau nhw fod wedi dysgu am hynny yn ei hoedrannau cyn hynny. Felly pan maen nhw'n dod i mewn i'r tîm cyntaf, maen nhw'n brofiadol mewn pêl-droed rhyngwladol, a mae hwn yn gyfle arall i fod yn gwneud hynny. Ond wrth gwrs, gan mod i yn trio dod â trefn i bob dim yn fy nylwyd swydda cyn mod i'n gadael yn swydd, oedd hi'n amhosib i mi fod yn gallu bod ym Parc y Glowyr am yr wythnos fel oedden ni wedi cynllunio gwneud wrth gwrs. Mae pethau di newid chydig bach. Felly dim ond i'r gêm ola fyddai'n gallu mynd yr wythnos yma. Ond dydy hynny ddim yn boen i mi oherwydd fel eich di'n sôn, mae'r staff yn ei lle. Mae bob dim yn gweithio fel cloc. Mae pawb yn gwybod i dyled swydda. A dyna pan dwi wedi bod yn camu nôl o'r oedrannau yna. Yr heswm dwi wedi gallu gwneud hynna ydy bod y gwaith mentora dwi wedi wneud efo'r staff yna yn golygu bod nhw'n fwy na parod i fod yn cymryd y gwaith yna ymlaen, cymryd ar awena a rhoi i stamp i hunan arno fo a symud pethau ymlaen. Felly dwi'n eithriadol o hapus efo'r hyfforddwyr, y staff, y recrwtio sydd yn mynd ymlaen yn yr oedrannau yna. Fe gynnon ni bobl dda mewn lle fydd yn gallu adeiladu a symud pethau ymlaen ac fod gan dyfodol Pêl-droed Cymru ddim byd i boeni amdano fo yn y blynyddoedd nesaf yma. Yn ola, dim byd i boeni amdano fo. Mi ddod John Tosiak pen oedd o'n edrych ar ôl to ifanc Gareth Bale ar Ramsey Joe Allen. Mi ddod John Tosiak ddim y fi fydd yn cael y gorau allan o'r rhain.
fydd o fyny rhywun arall i gael y gorau allan o'r hein a gweld nhw yn cyrraedd eu potensial. Os yna rhyw elfen rwan wrth edrych ymlaen, eisoes wedi dweud bod ti'n dal yn gobeithio rhyw ddwrnod dod yn ôl. Os yna rhyw deimlad, fysa ti'n hoffi bod yr un i gael y gorau allan o'r hogia ifinc yma sy'n dod drwodd mewn y 5-6 mlynedd, gwplaen y byd, Euros? Wel, os ni sôn yn gynharach yna, elli di ddim cynllunio dim byd mewn pêl-droed. Ti'n mynd gwybod beth sy'n rownd y gongol. A phwy awyr. Fydd na ddehead yna rhywle o fod isio hyfforddi y tîm cenedlaethol rhyw ddwrnod. Wrth gwrs, pam oherwydd dwi wedi bod yn rhan anatod o'r 12 mlynedd dwytha yma. A mae yna flas mwy. Ond ar yr un pryd, os di'r cyfle yna ddim yn dod, yna fydd na ddim unrhyw regret gen i fod y cyfle yna heb ddod. Dwi'n teimlo mod i wedi chwarae'n rhan, mwy na rhan fwyaf ar hyd y blynyddoedd pan ti'n sbio ar pa mor hir mae pobl wedi bod o gwmpas, does am llawer wedi aros cyhyd a dwi wedi wneud. Felly dwi'n teimlo mod i wedi chwarae'n rhan yn y cyfnod yna amser. A oes yna gyfnod arall i ddod, pwy awyr, a fydd y cyfle yna yn dod yn ffori, pwy awyr. Ac os oedd y cyfle yna, fydd o'r peth cywir i mi bryd hynny yna amser a ddengis. Dwi'n wrth gwrs yn gwybod yn union lle fydda i a be fydda i'n wneud, ond os ydy'r ddau beth yna'n dod at ei gilydd rhyw ddydd, yna pwy awyr. Ond ar yr un pryd fydda i ddim yn dal yng ngwynt. Mae'n bwysig mod i'n cario ymlaen i fod yn canolbwyntio ar beth sydd o'mlaen i, a gwneud y swydd yna i ora'n gallu fel dwi wedi wneud ar hyd yng ngyrfa. Ac wedyn, gan i weld yn y dyfodol lle, pryd, a sut a be fyddai'n wneud. Ond, ti'n bod, wrth gwrs, mi fydd hi'n freuddwyd tra fyddai'n byw. Ond dydy bob breuddwyd ddim yn dod yn fyw.